changtanyeba, bekhyah khikya thsanung mübünung, hütsüeko. Lümthingde tsü, khikyo, kangkonü lümthingde tsü, Bible la, Johan shiti, 15, 16 la yoba tsü, nührünü ih thoshicho mah, ta ihnü nührü thoshicho. Hütsü yu khüdu, Isaiah shiti, 43 la yoba tsü, ihnü nü aningnü tsicho, nü iyo. Flesh with flesh. Nü füpüm, apüm shashinü, Tsingrangba-nü claim thsacho nyitsarüti. Tsingrangba-nü pacha khasanü chochichoba nyitsarüti. Nührü hi nyitsa, yandama ko, ko yonyichoba. Hütsüeko, Tsingrangba-nü hita tsiba nyitsa, khüta nyitsarüti yora, angkonü, ihnü hütsüba tsü, study thsanung mübünung. Hila shikila Tsingrangba-nü chotaba tsü, papa ke, chomorüti, prophet, chomorüti, azikehrüti, khürü hila shikila lümchingdonü roko hütsüeko. Ihnü, akhudiba lümchingba tsü, Ezekiel hila shikila roko. Hütsüeko Ezekiel hi tsü abi tu khütari suro bekhyah la lide Tsingrangba-nü abi tsicho. Abi Tsingrangba-nü abi mütside, abi tu nguchicho. Abi profession tu thsacho. Ko Tsingrangba-nü abi te chotaba tsü khütari suro bekhyah la abi te chotacho. Angkonü ihnü hütsüba tsü aidu research thsanung mübücho. Hütsütade, abi tsü, Ezekiel hi tsü, abi, chomorü khüdu, azikehrü khüdu thsanungba, müchochide, abi tsü bebürü thsacho. Ako abi tsü, jiring akeh, jiring akeh, nyitsarü atsa, nyitsarü choba, hitari khüdu thsacho yaba. Abi akang tsü, abi tsü bebürü thsacho. Tu bekhyah la, Tsingrangba-nü hiba, Ezekiel tsicho tala, Israelti Babylon la kangchiba, arüh, arüh limih la, akangchirü, ayurü thsanü li bekhyah la, hiba hi Ezekiel hi, Tsingrangba-nü tsicho. Tsingrangba-nü nü tside tsü, tunüla tsü tunüo suro khüdula nü tsiba thsanung, hütsüeko ihsanü hütsüba tsü mishinung athsalang e choba. Hütsüeko, hiba khode hütsüba tsü, ihnü hütsüba kangchiba, hütsüba khode khüta Ezekiel hi tsü tsichonungba study thsade. Hubanü ihnü volume nü khi khüdu thsare, By the Rivers of Babylon. Ihnü lümko, hütsüta tashi ihnü lümko, Bible hi ihnü research thsade. Volume nü thsaba, By the Rivers of Babylon, hita, ya, ake khi limih khi müdangko. Tanye, hiba, Ezekiel, hiba, khi i yang shi nü bade. Israelti, Babylon la kangdingba, but, yungkhi bekang khüdula, arüh taphang kangde, arüh huni la ti, arüh hake ti, arüh basa. Velo, velo, wala sing khüdu anunü lile, hütsü chang bipu kangba longri nü kangde. Hiba hi tsü, yangshi kangla, Psalms, nüseki, chiba, sangyaba tanyila, ite khüta, koni pini thsaba de, apu atila Psalms 137 de pura koni pini thsaba de. By the rivers of Babylon, where we sat down and wept, cried, remembering the Zion. Zion lümshi la arüh trap itala. Hiba bekhyah tsü Tsingrangba-nü Ezekiel tsichoe bai. Ezekiel thsanungba. Choyore thsanungba. Hütsüeko, atale tingka Ezekiel hita abi bebürü profession lanü, tsingwürü azikehrü profession la nü müchichoba. Nü mülanü abi profession mülichocho. Hütsüta abi Ezekiel abi kiba tsü hütsüta tingki. Hütsüeko ihnü hila Ezekiel sheki, anyüla tsü ihnü tochi la kichonung nü. Nyitsarü tsurü, ihnü nü Israel yanglang yang müchire. Hütsüta. Ih amüchaba Abüdongba-nü tu yoro hütsü, arüh te yosohnung ihnü nü müchire. Ih amüchaba Abüdongba yonungba nü, arüh te tu yosohnyürü hütsü yonung nü yonungba nengdang, nü müchile. Nü throchide, Tsingrangba nü throchide, nü khyang nengki jüba ta. Nyinye nü nyinye. Hütsü yongba ta, arühnü nyinye nü nyinye. Ihnü nü te tu yoro, hütsü arüh te yong. Arüh khütoi mütarünü lümchitong, lümchi. Nü ko lila te. Yole. Arüh kihla ta, ani arüh kihla ta, nyitsarü tsurü, iyungi, arüh kyo, anyüm te tacha. Tsuba asang thre kihla te ta yonü lile. Ihnü nü te amünyi nyitsarü khüdu, sünüe ba yoba. Nünü abi te amülanung yutse müyoba abi, amünyirü khüdu tsü sakang, abi sapa te nü phatanung. Tsingrangba-nü abi dikehnung throchide, nü khyang palu jüba ta. Tsingrangba-nü yoba te, kheneba te, khüta khüta nü yo. Mütsa te nü mütsa ko yo. Chürüro te nü chürüro le ko yo. Nünü müyo khala, müyoba abi sasoh khala. Abi sünung müli nü sasohnung ko, nü phatanung ko, abi sohpeba te nü phatanung ko. Ako, anyüh müyonungba, lung pharu. Nührü dikehrü kang, ihsa dikehrü kang, müngu dikehrü kang, azi amüne kang, münguchirü kang, nyümkehjüba pha khüdu tsü Ezekiel sheki la, müko, hongdeba pha khüdu, nyümkeh ko jonü lile. Hütsüeko, tete, tete, tete ba la, züpeki, yonü lile, mütanung, mütanung. Ade, akohbe, asüta, beta kere yochonü clean election. Clean election hila, ihsa, nührü, ihsa, mungkung dikehrü jinü, part, amüla chemu ba te te asala. Tsingrangba-nü mümüdherü, arüh chechorü, afürü, arüh mütarü. Yuje müchorü, tash, tash. Yuje chorü Tsingrangba müdherü chongnüba. Hongzinü yanü chongnungba te te asala. Ihsanü Bill Graham, abi akang, ihnü ko dinang shi ko dinunü. 1960 la, kang hajar khüdu chi chakung ro le la, America rü president, John F. Kennedy, abi te election la, America rü president thsanungba, tok thsanungba, abi te asungchi. Hütsüeko, Bill Graham, abi te Christian, abi te Baptist. Tanye sü, hiba Kennedy, abi America rü president ba, atungta la te tungba liro, abi te lo Christian tanye, abi te Roman Catholic, Catholic ke sa se. Hütsüeko Bill Graham nü lümba te, khode Catholic ba te, thoshi kümji la kümsoh bala, Roman yangthsaba la te, Baptist mi nü nambala jiyungba khütang lümba te le, Bill Graham nü. Hütsüeko Bill Graham nü akohda shi hiba Kennedy te, müchangsohnungba, abi koti, dikehrüti, minister ti, adesü, pastor, reverend, evangelist, ti bolonü meeting thsanü tangshidünü, khütakonü hiba Kennedy te müchangsohnung. Nü nü thsanü mah. Müchini chobanü mah. Tanye, nü lümcho tsingrang khüdu thsanyanung thsayade. Nü yudsi kuchi khüdu tsingrang thsanyanung thsayade. Ih yudsi tsingrang thsanyanung thsayade. Nünü khode hütsü ngurülang. Nünü, hütsüba lümcho, hütsüba amülung, hütsüba kuchi, hütsüba akang, yudsi müthsanyasohnung nengdang. Nünü step tu khenung asalang liro, hütsü khenung asalang. Hütsüroh-i tsü, hiba election la tanye tsü, MPCC nü, clean election ko nü chaba la tsü, ihsa tsü, mükam nü jaba tsü ba, clean election la tsü, ihsa dikehrüti nü, adiuba nü khenung tsü, te asalang ba, la, Ezekiel khyang nyümkeh jaba tsü, Bible rü khilanü, nü khüta nü chitinung, policy ko tunungba. Arüh ko tunungba. Tsingrangba-nü, nyitsarüti, Israelti te arüh tsinungba. Hila, hütsüroh-i tsü, Tsingrangba-nü, Ezekiel te chichoba lile. Hütsüba te kya, chiting ko khang. Scholar tinü yoba tsü, arüh chicho ko le khang le chiwe ba. Hütsüeko, Tsingrangba-nü, Ezekiel te, Ezekiel anyüh keh la yoba tsü, nyitsarü tsurü, ih yungi, arüh to anyüh nü ta thsanü. Nü müwa de sü, arüh ro singkülüp, müyutirü kangta dinü. Nü müwa, arüh keh choyo yola, arüh yola yoki, arüh keh choyo ta thsanü, ako nü müzanü choyo ba. Hütsüba bekhyah tsü, arahkheh chororü, ating chororü, khütang ni chororü. Hütsüeko. Müling mütaba, Tsingrangba-nü nü khyang tu duty cast thsacho, tu assign thsacho. Hütsüba tsü nü müling mütaba, Tsingrangba-nü tu yuchinung thsacho, thsala. Hila Napoleon-nü, yukha yonü lile. Alimih thsanyangba yang, ihsa society, ihsa lithro, ihsa yanglih, thsanyangba yang. Nyitsarü mütsa müthsanyang jüko. Nyitsarü mütsa müthsanyang. Kanye nyitsarü atsa. Lümnung alih. Alo lüm nyitsarü. Hütsürinü, yuva mütsarü ya, apüm tenü, alimih thsanyang leko. Nyitsarü mütsa apüm tangko. Nü Tsingrangba dikehrü khüdu. Tsingrangba-nü thoshichoba nyitsarü khüdu. Nünü ayung athsalang müyode, anbü khüdunü chakere mürang. Nünü nü shutala ringcho bangde, nünü anbü khüdu müpsere mürang. Ade, ihsa nyitsarüti, khode, akanglang shilire tungnü, khode, Tsingrangba mübü müyangla, tase mülire tungnü, hütsütade Tsingrangba nü tsireko, ade, hiba Ezekiel chakeba, Ezekiel khyang Tsingrangba-nü, khas thsajüba, hütsüba tsü ihsanü, apümnü nyichinü onung mükap nungkonü, Ezekiel ade khüdu khüdu, anyüba la. Ihnü Mosa nengdang, atala kika tu yare. Mosa, ihsa apümnü yare. Abi Israelti Egypt limih lanü, Kanan limih yang. It's a story. It's a story. Ihsa apümnü memorize thsanü. Tanye, abi te khüta ticho. Abi sa tu khüta ticho. Tieko, kita le he tu lipo, Mosa ticho. Mosa, Tsingrangba-nü thsatacho. Amüdherütinü, scholartinü, yoba tsü, hütsüba bekhyah, Tsingrangba-nü bichehnü amüdherü, Mosa kyo bichirü, Israeltinü thinung, arüh yangthsaba tsü chotanung, nyitsarü tungnü choyeba. Afa anyinü, khingkurü khüdu libo, liba amung, arong, hiri jübi bichichinung thsachoyeba. Tanye, Tsingrangba-nü, Israelti nünungba tsü, arüh sha ki khüdu mübisacho thsayeba. Kangke thsarütinü, alümchirü yoba tsü yonü. Mosa-i tsü khüdubinü qualify. Yangthsarü, tunü thsanü, yangthsarü kulanü, lichichoba. Yangthsarü training tu, thang asalanü thakangko. Yangthsarü tunü education kuko. Yangthsarü Egypt surola, Egypt custom la, Egypt religion la, ahangsi kangba abi tsü, apümnü abi tsü, achungrü, nyitsarü mütsünung mütsaba, achungrü, palu nyitsarü khütang atanü nüma achungrü. Tanye, hütsüta shi abi quality lide, Tsingrangba abi mütsa. Müchoche. Abinü, ihsa apümnü müdhele, Egypt khüdu mütsüdeba, abi, limih palang kang süzong. Hütsütade, hütsüla, abi, Sinai kang, yamong khüdu Sinai yade. Lipi liku baba Sinai kang abi, Sinai ko sü dire, Mount Horeb ko sü dire. Hütsü, Tsingrangba, Tsingrangba kang, angonü. Hütsü abi lipi liku baba. Rangwa licho, yangchinü baba, asainti, yale yale. Abi sain, abi kya khüdu, hiche, ihnü te yoyaba hiche. Kaka chanü yoba tsü, scholar-nü yoba tsü, hiri abi Noah kang tingkyo to konü yangchiba te. Jews-rü, Jihudarü, yukhilanü, hita ai kang chingcho, angonü, Spanish konü. Ade ko nyümong khüdu abi, baba, Sinai nü yade, abi nyitsarü khüdu, Sinai khüdu, ta maya, maya yashi, ai, shula chang tu tu tu. Ade ko abinü, ade, ihnü apa, amülung tu tu abinü, ade ih shangku, shang ni bade, ade ba, Sinai de, tinü khüdula, ta, aho chang, ti mütsü, ti nungya chang tu. Ade dani, Mosa te khütang amüchi thsarü. Aya, Israel la. Israel te na baba, Israel la, ba müsu. Nü hitoi, hosi choi ba müdhere nangla. Amala, ukan kuya poko, ipunü chilo ko, nü hila kiti soba kali. Nü hitoi hosi ko, ihnü nü hoso mümüdhecho mah do, konü, abi Sinai choda yade. Tsingrangba-nü abinü hütsü chozayaba tsü yuchicheh. O, Israelrünü chichungba. Kanglungrü mii nü müiba. Kanglungrü mii lataba. Nyitsarüba kanglungrü mii lataba nyitsarü shi tsü. Ihnü khenyeba le he. Akonü. Hütsütade. Tsingrangba-nü Israelrünü chichung Mosa chichungba tsü. Hütsütade final thsachoba. Final thsako. Tsingrangba-nü Mosa te chocheh. Tsingrangba-nü khenyeba, sayingba-nü. Tsingrangba-nü abi tikehnung, tunang khüdu yangchiba. Hütsü, abi ihnü pastor ba ko. Pastor ba, reverend ba. Nü chahnü nü hütsü Mosa-nü nguchiba. Mosa-nü külüpyaba. Mosa-nü lümchingba hütsü. Hütsü kyo kyo lanü Tsingrangba-nü künyangnü aya, wünung. Chichung chümbenü la, ih yuje chochi ti chichung ngunü. Hütsüba, abinü Tsingrangba-nü nü ngunü mo, nünü, Tsingrangba tikehnungba achungchi kejoko, ihsa apümnü. Nü tikehba, nünü achungchi keba de, nünü kozo nü ko Tsingrangba-nü kozo. Hütsünü, hila, ihsanü Bible la nguba tsü, Tsingrangba khüdu tikehnungba tsü, ya hita tunü konü, nü chah tunü khüdu lile ko, nü chah tunü Honda li khüdu lile ko, nü chah tunü Jeep khüdu lile ko, nü chah tunü achara khüdu lile ko, hütsünü Tsingrangba-nü tu ngucho ko, ko hütsübanü, hütsünü Tsingrangba-nü ngucho. Luk khiti tharo, thare ya thare ya thama de khiti ngana, ho de sale tingre na. Jisu Khrista, hiba limih la, abi yo ministry tikehnung, tikeh de, same city. Abi mo no male. Hütsüeko, mai ya to no ka abi fasting thsa, dangchijang na to. Jisu mo no to nung. Luk tharo thare ya thare ya thama de, khiti ngana la nung. Müya tangki lanü cho, Tsingrang au Tsingrang de, ih molo thsanung, nü tikehnung de, nyitsarü khütari thsataro. Ihnü süsürü chonungba, Tsingrangba de, tichinü tangki lanü cho. Hütsüba nü nya khau di, nyümong khau di nü, abinü amolo di di bolong, nyitsarü amolo ya, atung di bolong, atung cholang di bolongba. Hütsüla, apostle, reverend ti thsangnü konü, abinü arüh amolo di, arüh thare, arüh thochinü, abi ministry. Tsingrangba nü hütsüta, abi tikehnungba tsü nü hütsüta du nü ko. Nü special category la tsü du chonü. Tsingrangba nü nü tsü special category la tsü du chonü, Tsingrangba nü nü choshi tsü nü. Ihsanü, ihnü lede hiba, yu hi chochire. Isaiah tharo. La tsü, Isaiah nü ki nü khüta Tsingrangba shinü chonü, hütsüla ihsanü kule. Ninglanü müdhenü, ninglanü müdhenü, ninglanü müdhenü. Atura, atura anda anda masa, arüh ninglanü ki shimükong müdhenü. Arüh hiba limih la. Khüta kangba, khüta ro baba, alikere kangba, baba, tsingyunungba tsü, nyitsarü, nyitsarü. Nü khinung ko arüh arüh choda, sümüthinung, sümüthinung ko yade. Andala, tutala madanya andala. Isaiah nü, hütsüba yuva di kuchila. O, Abüdongba ihila lile. Nünü iba so. Ninglanü müdhe, ito khüdula, dikeh khüdu thsanungba, ko laibo khüdu thsanungba, yuskla bogi, mahkhang tunü khüdula, Tsingrangba dikehnungba tsü, Tsingrangba tsü, nü khinung shi ninglanü müdhe thsayade. Nünü, nü chakeba anü tsünü arüh müdhe la bo di ko ko. Nü chakeba Tsingrangba anü khüiro, hütsüla abi, arüh müdhe la tsü bo tsü, di ko ko ko, di lang ko ko. Ko hütsütade, anü, nünü tsünü, Tsingrangba dikehnungba nünü, khode, hütsüba tsü, Isaiah nü yoba roh-i, Abüdongba ihila lile, iba so ngo khode yosohnü, shutala nünü, ya, ya, ih Tsingrangba dikehnung konü, nünü shutala nü kela nü tsünü sochoko. Amala, nguchaba nü anbala Tsingrangba nü, anung nang tholi le ko. Ate, ihsaba nü, ate ro ite Tsingrangba. Yocho ni bala te, amaba lile ko. Chole nünü, ini ta, Tsingrangba. Chelo shi, Tsingrangba dikeh di, saying ko ni, Tsingrangba dikeh. Nyitsarü atung, atungba. MLA minister mi thsachiba. IAS officer, administrative officer, ata thsachiba. Public leader ata thsachiba. Chi yuki ko, rang chonü. Tsingrangba kikirü, Tsingrangba lüsula di kang le ko. Ko hütsü ihrü le, hütsü ihrü siküle ihrü hütsü tingya le. Nührü chah kiba ji hütsü di. Amüsü charütinü, lümnungba lirütinü, ya, tusü tsü mütsanung, ya, ta hütsü tinü mütsanung. Mah! Ita karünü ta lümnungba lirütinü. Atungbanü nührü khütang dikar thsanü tinü yale ko. Nührü shila ta, alimih la ahesi kamji kejeba, alimih la tunung ata kejeba. Mükhurangba Tsingrangba tikehlang nührü roba ta, nührü nü tikeh yaba ta. Alimih nü künyang tingyale ko. Ade, alimih nü künyangba ta mah ta nü Tsingrangba nührü ta künyang tingyale. Ade ko, ila ihsa müyurüti. Jisu-nü imolongki ko jibarüti te. Yutsirüti te ila yonyaba ta. Hey. Israeltinü sü, no, Mosa te hahap ta ta khüdu. Tata yu müsohchichoba ila khüdu ta chonü. Hütsüro thsale Tsingrangba-nü tochicho ta, hi yalong nüre ko, jing je choko. Mosa khangla, ayunü jing cho, Mosa-nü tu yorünü, hütsü jing cho ngi, yocho ngi, jing choko. Hütsü, ihsa kikirüti, chang ihsanü sü, jing cho nung asalong mah-o. Hoe, hoe, arühnü tsunuba la, arühnü toba la, ihsanü sü nyinung asalong mah-o. Ihsa chah, ihsa amüsünung khüdu. Hütsütale. Hütsüeko. Ila khütang tsü tsü tinü bai. Hütsüeko. Asauba la. Tsingrangba-nü Noah te nguchicho. Ihnü Noah yo abi yo profession. Tsingrangba-nü abi kihtang katungba. Müche, abi yo profession te yangchiko, tanye, nyitsarü khüdu nyinü yoba ta, abi te lutsarü thsacho. Nyitsarü khüdu yoba ta, abi te mistri thsacho thsacho. Tanye, ihnü yoba te, I'm not depending on my theologian study, my learning study. Ya, ihnü yangchiko yoba mah, theology nü hüta thsanü lile, doctrine nü hüta lile ba, ihnü müyo. Tanye, ihnü yangchiko nguba ta, hüta, abi te lutsarü khüdu thsacho ba. Hüta thsade. Alimih la. Genesis thüroba te thsanü jing ngalang, Tsingrangba mükünyangchoba. Mükü müshi, nata nü hu, ishita, müshita, kyashita choba, alimih jing ho te, Tsingrangba-nü, hütsüba. Amünyi limih te, ri thsacho kinungba, atung te chicho. Ako hütsüba implement thsanungba, hütsü nguchinungba ta, nyitsarü yangchicho. Abi chah kiba jije ta. Tsingrangba te minü arang choda chiba. Tsingrangba te minü arang choda ngukoba. Abi chah hütsü jije jije. Hütsünü, Tsingrangba-nü, alimih thsatonung ne, hiba, Noah te abi jije. Abi hi Tsingrangba te arang yoba choda chinungkoba. Alümcho ba choda chinungkoba. Tsingrangba alümcho yochiba. Noah, abi apang thsacho. Tsingrangba alümcho ta. Abinü alimih chiko. Abi limih la ta, nyitsarü ta, abi songchoba. Nyitsarü amüsa kong hang kere ta. Hung, ko shi ke. Ko shi ke no, ko. Generation asi khüdu ta. Tanye, problem khüdu. Family khüdu ta. Nyitsarü apüm changchebo, nyitsarü apa kala ko kulung de la, mücha shona. Aja ama ko nung ka shona. Abinü khüdu bi kala ko, khüdu bi nguchiko, aja ja, achangka cha shona. Anyübili, ko chi ke ba anyübili nyitsarü apa kala yo ko ba. Abi nengse sungba, de müko shona. Nyitsarü yangchiko. Noah hi te abinü ngucho. Ako Noah chah kiba shah. Chini. Ihsanü chini ko chini. Khüi, iturü chah yo flood chini te yo. Nyitsarü hereditary kiba. Hütsüba te, hütsüba te. Noah chini. Tu Noah yo flood te. Alimih chini. Limih la, limih nyitsarü apüm te, Noah te, lithonungba, Tsingrangba-nü, hütsü tungsicho. Hütsüeko, Noah shata ata thsacho ta, ila. Kijing changka ko bang, Tsingrangba-nü, Mosa te, Noah te yoba te, Genesis chapter la te, ngale ta nung, suching, limih ji, li ji. Thani la ta, thani la ta, suching, atung suching ko limih jingnü. Adela ta, alimih la ta, asha ta, adela ji. Adela na alimih jingsongnü, nyitsarü ta alimih jingsongnü. Nü monoti nü Tsingrangba shümtsurü te mii ta atsa kangsohnü. Hütsüeko, hiba thali ihsa society khüdu, khyangde khüdu, amütsa, asi kangsi, asi kang, apa asi khüdu kangsi nyerba. Hütsü transactional value la ja, khüdu la nü khüdu shi müchiba value la ja, nü ro, dede la ja di Tsingrangba, yocho nü di tsatale. Tsingrangba-nü, Noah shah khüta tsata chonü, Noah heredity khüta tsata chonü, hütsü, Noah mücha, alimih apüm changbenung, nyitsarü apüm changbenung, tale, Noah atsurü asang. Atsurü asang tsü, Noah bu shah thsanung, Tsingrangba-nü select thsaba la tsü. Hütsünü hiba Noah shah tsünü alimih changsohnung ko, Tsingrangba alimih thsacho, ko hütsüta alimih thsacho. Hütsüeko. Hiroh-i, society khüdu thsanyang balide. Akülüp thinung khüdu thsarode. Ihsa. Dikehrüti anguchinung tsü Tsingrangba-nü, nü yo chiye tsü khütang mütsanung mah. Hiba. Tsingrangba-nü. Noah ite abi, limih la, limih ashiba la. Ashiba la, tani yeko ashiba la. Nü yo chiye, mücha khüdu thsa. Ihsanü mücha khüdu, ache khüdu lingthonü khüta, tusithonü, ache mücha khüdu thsa. Yokonü, acha, boss, Noah, ache tusitho. Ache ite chenge. Ihsa dikehrüti, ihsa suro amütsa khüdu, atsa khüdu ko, mahkhang society khüdu, jangje khüdu la, Tsingrangba-nü nü nyicheh, hiba külüp chinung ta, hiba achungchi atsa kyo külüp chinungba ta, Tsingrangba-nü nü nyicheh tsitale ko, limih la la, tsitsa la la, atungbi, sumale ting, lam ting, ihsa, atsa, mahkhang, sumale ko, tanyang, atsa, bala, ni, nyitsarü, tura, ya, ta, tura, so, tanyang. Hila, alam ting, yoba, Sarah. Abraham di ko Sarah, atungcho, kang, kang tu 90 years, 100 chinyo, atsurü müliba, alungdi müliba. Nyitsarünü, khüta ko hinü, azarünü müsunung, khüta ko adela hi ata thsanung kunü, alungdi apüm changkang beba, ata khüdu. Tanye Tsingrangba-nü, Sarah hi, alimih licho amüla, ata khüdu thsanung, nation ata thsanung, mother of nation külüpchenung, angonü. Tsingrangba-nü hütsü, nü chochi ko. Nyitsarünü müchimü tsinung kole. Nyitsarünü chacha tsinung kole. Ya tsinung kole. Tanye Tsingrangba-nü, nü hita atungte khüdu la. Men bile thsanü, nü pishinungba nü chochi ko. Hütsüta, David-i, nü yin khüdi rangba la, sanya, abi huli la biba, abi jali yo khüdu biba, rangba la. Hibi nyitsarü ade alaba hi, nü yin khüdi chachi la yin. Nyümong khüdu Israel chayong Sarah biba di thsanung ai. Ango Tsingrangba-nü, David chah alungdi khüdu Tsingrangba-nü kushito. Joseph, Joseph akang. Mürü müsi, ata o amuni, müjimu, tin, müjimu pejeba. Mürü, khori limih la, arorü limih la baba. Abi sane chomale, jail kula do. Rüchi yana, rancho, na pancho. Nyitsarünü hi accuse ko lile, English la accuse. Thsamere jail kula lile accuse. Mülang jere di. Mülang jere di yola, ki uba. Abinü hütsü thsame ko. Pere, ni pere de amüzang shinungba. Pere ni pere ki shibo. Aba. Nyitsarünü müyo ching. Chingde khare la, atsa ni müching ba. Nyitsarü tari ki chingnung, chingde nungba. Müchimung ba thsanung ko. Tari. Tsingrangba alümcho tsü, hi, nyümong khüdu. Egypt limih la minister, atauba, atauba, economic minister, finance minister thsasohnung. Atau, amu, atau ni ro bila ki sohnung. Hila, abi koki, abinü, ki so koki, Israel ki sosohnung, bara khori limih la thsanye, jasohnung, Tsingrangba, atauba alümcho thsasohnung. Hütsünü, Joseph, hütsüta Tsingrangba alümcho ki. Hütsüeko. Limih la la, nyitsarütinü, müchibang kole, chojanung kole tanye. Tsingrangba-nü, müsamsenyü, müsamsenyü, anyinginü nü tsinü, nü chochi chonung, nung kyangnü, Tsingrangba dikeh, ko majority ninglanü, utility ninglanü, Khrista müngu te ninglanü, nührü apüm te, künyangre, maso.